Kenapa jadi nggak usah? Yang ini aja. Yang mana? Ini. Yang ini aja. Buta. Jadi yang ini aja. Iya. Kalau yang ini nggak mau lagi. Enggak mau. Kenapa nggak mau? Bedanya batuk. Batuk? Iya. Kenapa bisa batuk? Tadi kok mau? Muda aja. Mama tengok isinya. Wah, tinggal sedikit lagi rupanya. Jadi ini kita buka. Iya. Enak. Mantap. Hebat. Lezat. Sedap.